Kei te pukuriri ngā iwi o Te Tai Rāwhiti, kua tae ake te hinu me ngā ipu o te kaipuke Rina ki ō rātou takutai moana. Ko Te Whānau-a-Apanui i Te Kaha me Ngāti Porou i Te Araroa ngā iwi e rongo ana i ngā pānga kino o te paenga waka ināianei. Hei ākōkō ake nei tātou mātaki ai i tētahi pūrongo e pā ana ki ngā takutai moana o Apanui. Engari tuatahi kia pere te titiro ki tētahi porotū i waho i te Kōti o Tauranga Moana i te rā nei. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama. Ko Te Whānau-a-Apanui me tā rātou tautoko nui i tō rātou uri a Elvis Teddy. Just like to thank all the support and all that for coming along to our cause, because it's not only my cause, it's not a Māori cause either, it's a sort of an environmental cause. I hāmenetia a Teri e te ture mō tana tū porotēhi i runa i tōna waka ki te hiahia o Petrobras ki te tirotiro ki te papa moana o Te Raukūmara mō te hinu. Whai muri mai i te paenga o te waka Rina ki Ōtāiti i Tauranga Moana, kua puta nā karana a te iwi kia whakakāhore te ture i nā hāmene kua tau ki runa i a Elvis Teddy. He āhua hōhā tonu tēnei, tēnei mahi a, me kī a ngā pirihimana a te, te Karauna. He āhua e takaroa nei tēnei, tēnei kī. Nō te pō rā ka tae te rono ki ēnei uri o Te Tairāwhiti, kua tae te para hinu me nā ipu pupuri rawa ki ō rātou takutai moana. Ko tā rātou i te ata nei, he tohu i tō rātou pukuriri. Kua mōhio rātou, kua mōhio nā tāngata katoa o Tauranga, te ngako o mātou kōrero, o mātou āwangawanga, pēnā mahia tēnā mahi i te rohe Te Whānau Apanui, Ngāti Porou, ā, koinei tonu te āhua ka, ka heipū ki a tātou. Koinei te mataku kei tūkinotia tō rātou kāpata kai. Tēnei te raruraru o nā mahi o nā, nā tangata kei Pōneke, kei te Whare Pāremata. He reckless kē tā rātou mahi i runga i te, te taiao, te, te ao tūroa. Kua whakatārewatia te rā kōti tae noa ki te marama o Hakihea, enari hei taua wā ka tae mai katoa te iwi, pērā tonu ki tēnei rā. Oh, getting bloody hōhā, alright. Need to bloody get this over and done with and, and find out where we're gonna go with, with it. Hei tā Deyo anō hoki ka whawhai tonu te whawhai, kia weto rānō te hiahia o te kāwanatana ki te keri i te kāpata kai a te iwi. Rāpara Tāwhai, Te Karere. Hoi nō reira e te iwi, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Rapaera Tāwhai kei Mauao e tatari mai ana. Rapaera, he aha ngā kōrero o te wā? Ā, kei roto te matena, ā, kei roto anō hoki te orana i nā ringaringa o Tāwhirimātea. Mai anō i te tīmatana ko ia tērā e whakararu ana i nā mahi whakatika i te waka, nō te anō hoki i te hinu. Kāore anō tērā kia rerekē tae rānō mai ki tēnei wā. I haere atu ngā mātanga ki te tirotiro i te noho mai a te kaipuke, he aha wā rātou kōrero? Āe, tokotoru nā kaimahi i piki ki runga i te waka a i te ata nei. Ko te tikana ia ka piki anō ētahi hei te ahiahi nei. A ko tā rātou, a, he whakatika anō i te waka, he note anō hoki i te hinu mai i te waka Rina. Kia tau rā anō te huarere, ka tīmata anō ā rātou mahi note i te hinu. Me te aha Rapaera, i tū anō te kaihautū o Rina me tana tuarua ki mua i te kōti, he aha ngā kōrero mō tērā? Āe, ko tā te kaiwhakawā he whakaae kia noho tapu tonu ō rāua īnoa, ā, i te mea ko te kei patua, kei tūkinohia rāua e te hapori. Ahakoa nā taupatupatu o te huna kaipāpāho kia hikina ō rāua īnoa, auare ake, ko tā te kaiwhakawā kāore he aha i ō rāua īnoa, ā, kua whakatārewahia, ā, tae rānō ki te rā tuarua o Whiringa-ā-rangi, Scotty. Pātai whakamutunga ki a koe Rapaera, kei te pēhea te wairua o te iwi i kona? Ā, kei te, kei te mamae tonu te iwi o konei i te mea koinei tō rātou kāpata kai, ā, ko tā rātou, ā, e karakia ana ki a Tāwhirimātea i te mea he tino makariri kei te pupuhi te hau, kei te whakararu i nā mahi whakatika i te waka, no te anō hoki inā hinu, ā, ko tā rātou kia tika anō nā takutai o Taurana Moana. Scotty. Tēnā koe Rapaera, Rapaera Tāwhai tērā e te iwi i Mauao Tauranga Moana.